Василий Зефиров. Йәнтүрә хикәйәһе. 1812 йылғы Ватан һуғышы иҫтәлектәренән. Иртәгә 2 көнгә минең яҡын дуҫым Йәнтүрәгә ҡунаҡҡа барабыҙ. Һин уны ул миндә сағында күрҙең. Уның миҙалы ла бар ине бит, тине миңә старшина. Ризамын, тик унда һунарға сығырбыҙмы, тинем мин. Старшина уйға ҡалды. Хәҙрәт, тине ул бер аҙ өндәшмәйенсә торғас, мин бөгөн шоңҡарҙарҙы осорғанмын икән, был һинең күңелеңде асыу өсөн генә булды. Үҙем өсөн булһа, мин уны эшләмәҫ инем. Әле ҡаҙҙар һәм өйрәктәр ояла ултырып себеш сығаралар. Хәҙер үк ҡабыҡ ярып себештәре сығырға торған йомортҡаларҙы бер файҙаһыҙға ниңә әрәм итергә? Мин старшинаны үбеп алырға ла әҙер тора инем. Ҡоштарҙы шулай бөтә күңеле менән йәлләгән һәм ҡыҙғаныусы йөрәкле бындай башҡортто осратырмын тип мин һис тә уйламағайным. Мин был ҡартты туғаным кеүек яраттым. Иртәнсәк үҙебеҙ менән Йәнтүрәнең өлкән улын алып юлға сыҡтык. Йәнтүрәнең йәйләүе Ағиҙел буйында урман араһында ине. Беҙҙе шатланып ҡаршы алдылар. Сисендерҙеләр, мендәрҙәргә ултырттылар һәм самауыр әҙерләгәнсе ҙур туҫтаҡ менән һәр кемгә ҡымыҙ бирҙеләр. Мин дә юлдан арып һыуһап килгәйнем. Тын алмаҫтан туҫтаҡтағы бөтә ҡымыҙҙы бер юлы һемереп эсеп ебәрҙем. Тирмә эсендәге бер нәмәгә минең күҙем төштө. Ул башҡорттарҙың боронғо һуғыш кейеме ине. Был кейем бөтөнләйгә ҡорос дүңгәләктәрҙән беркетеп яһалған. Әйтергә кәрәк, 3 дүңгәләк 4-нсеһе менән беркетелгән булһа ла, улар бөтәһе бергә бер бөтөн булып торалар. Ул кейем кешене башынан алып биленә тиклем ҡаплап тора. Мин уны кейеп ҡарарға теләгәйнем дә булдыра алманым. Уны пуля яҡындан атҡанда ғына тишеп үтә алыр ине. Бындай кейемде һеҙ хәҙер ҡулланаһығыҙмы, тип һораным мин. Юҡ, хәҙрәт, тине Йәнтүрә. Беҙҙең хәҙерге йәштәр ҡыҫҡа буҫтау кейем, осло-башлы бүрек кейеп йөрөргә яраталар. Улар бындай ауыр тимер кейемде онотҡандар инде. Элекке замандарҙа башҡорттар былай түгел ине. Ул ваҡытта походҡа сығырға булһа, улар тимер кейем, уның өҫтөнә күк буҫтау сәкмән, баштарына аҡ ҡалпаҡ кейә торғайнылар. Билдәренә йәйә менән уҡ һаҙаҡ, ҡылыс тағалар, ҡулдарына һөңгө тоталар. Командир ҡайҙа ҡушһа, шунда китәләр ине. Мин үҙем шундай кейем менән француздарға ҡаршы һуғыштым һәм уларҙың баш ҡалаһы Парижда булдым. Нисек, Париж яҡшымы, тип һораным мин. Яҡшы, бик шәп ҡала, тик бына бисәм генә мине яңғыҙымды ебәрмәне. Бисәм тиһеңме? Әллә ул да һуғышта булдымы, тип мин уның һүҙен бүлдем. Эйе, булды, миҙалы ла бар, тине Йәнтүрә. Һин минең ҡыҙҙарҙың нисек итеп һыбай йөрөүҙәрен күргәнһеңдер бит. Ҡулдарында һөңгөләре генә юҡ. Әгәр булһа, тап казак булырҙар ине. Йылғыр егетеңде лә ат өҫтөнән әйләндереп төшөрөрҙәр ине. Сәй эскәндә һүҙ тағы француздар тураһында башланды. Йәнтүрә күп кенә ҡыҙыҡлы нәмәләр һөйләне. Миңә уның ябай, үҙенә күрә шаян һүҙҙәре бик оҡшаны. Беҙҙең ғәскәр, тип һөйләй башланы ул, Дрезденға бик ҡыҙыу барҙы. Беҙ 3 көн, 3 төн аттарыбыҙҙан төшмәнек. Ул ваҡытта август урталары ине. Эҫе һауа кешеләрҙең тынын ҡура, мин дә бик ныҡ арығанлыҡтан ат өҫтөндә көскә-көскә генә бара инем. Ахырҙа бара торғас, минең хәл тамам бөттө. Атымды юлдың ситенә ҡайырҙым да үләнгә яттым. Бисәм дә үҙемдең янында ине. Ул да яныма килеп ултырҙы ла буҫығып иланы. Мин саҡ-саҡ ҡына тын ала инем. Хуш бул, мин әйтәм. Тыуған илем Башҡортостан. Хуш булығыҙ, киң сәхрәләрем. Мин һеҙҙе хәҙер яңынан ҡайтып күрә алмам инде. Миңә ҡыйын, бик ауыр ине. Ҡапыл эскем килеп китте. Беҙҙән алыҫ түгел күтерле соҡорға оҡшаған ылымлыҡлы бер бәләкәй күл бар ине. Мин нисек итте шулай бисәмдең ярҙамы менән шыуышып шул күл буйына барып еттем. Бәхеткә ҡаршы башыма һыуға төшөп ятыу уйы килде. Сисендем дә 1 сәғәт самаһы һыу эсендә яттым. Миңә еңел булып китте. Аяҡҡа баҫып һыуҙан сыҡтым. Сығыу менән ҡурҡып киттем. Ә бисәм ҡурҡыуынан йығылып китә яҙҙы. Минең бөтә тәнемде, муйынымдан алып табаныма тиклем һөлөктәр һырып алғайны. Һөлөктәр ҡанымды тағы бер аҙ һурһындар әле тип яңынан һыуға инеп яттым. Һыуға 3-нсе тапҡыр инеп ятҡандан һуң, улар минең ҡанымды эсеп туйып, үҙҙәре төшөп бөттөләр. Шунан һуң тәнемдәге ауырлыҡ ҡул менән һыпырып ташлаған кеүек булды. Мин үҙем кейенеп, атыма һикереп мендем дә, бисәм менән икәүләп үҙебеҙҙең отрядты ҡыуып еттек.
Юҡ, хәҙрәт, тип өҫтәне Йәнтүрә. Кемдең ғүмере ҡайҙа бөтә, тупрағы ҡайҙа яҙған, ул шунда үлә. Бына, мәҫәлән, икенсе бер ваҡыт мин тыуған илемә әйләнеп ҡайтыуҙан бөтөнләй өмөтөмдө өҙгәйнем. Тик бисәм генә ҡотҡарып алып ҡалды. Ҡайһы урында икәне хәтеремдә ҡалмаған. Беҙҙе бәләкәй генә бер күҙәтселек отрядына ҡуйҙылар. Белмәйем, беҙ нисектер күрмәй ҡалғанбыҙ. Таң атып килгәндә түштәренә ҡорос таҡта кейгән 20-ләп француз беҙҙең алға килеп сыҡты. Беҙ тиҙ генә һөңгөләребеҙҙе эйәргә нығытып, һөрән һалып, яуыздар өҫтөнә ташландык. Мин атланған ат бик йылғыр, ҡурҡмаусан ине. Сабып барған ыңғайға бер французды һөңгөм менән сәнсеп йыҡтым. Һөңгөнө тартып алырға маташҡанда, уларҙың икенсеһе килеп ҡылысы менән яурыныма сапты. Тимер кейем сыҙаманы, мин сабылған яурын менән аттан йығылып төштөм һәм иҫтән дә яҙғанмын. Һушыма килгәндә, беҙҙең иптәштәрҙең яртыһы тегеләр тарафынан тураҡланып бөткәнен, ҡалғандарының ҡул-аяҡтары бәйләнгән булыуын күрҙем. Бисәм янымда юҡ ине. Мин инде ул донъяла юҡтыр тип уйланым. Аттарға мендереп беҙҙе әсиргә алып киттеләр. Сәғәт ярымдан һуң ҡапыл урман араһынан йөҙләгән Дон казагы килеп сыҡты һәм беҙҙе уратып алды. Унлап ҡына ҡалған француздар ҡурҡтылар һәм үҙҙәренең бирелеүҙәрен белдереп баш эйҙеләр. Минең бисәм дә Дон казактары араһында ине. Ул эш былай булған. Беҙ һуғыша башлау менән минең ҡатын тегеләргә ҡаршы тора алмаясағыбыҙҙы аңлап алып, һуғыш майҙанынан тайшанып сыҡҡан да төп отрядҡа хәбәр иткән. Эйе, әгәр ҙә ул булмаған булһа, мин илемдә былай байрам ҡороп, күңел асып йөрөй алмаған булыр инем. Яманлап бер һүҙ ҙә әйтерлек түгел, бик яҡшы һәм дан бисә. Ә һинең бисәң иҫәнме әле, тип һораным мин. Иҫәнән иҫән, тик ҡартайҙы, бик ныҡ ҡартайҙы, һәм хәҙер инде 3 йыл күҙҙәре бер нәмә лә күрмәй. Ҡунаҡсыл дуҫта беҙ 2 көн ҡунаҡ булдык һәм ваҡытты бик күңелле үткәрҙек. Балыҡ тоттоҡ, мылтыҡтар менән ҡоралланып һунарға йөрөнөк. Һунарҙа йөрөгәндә старшинаның улы мәргән атыуҙа үҙенең оҫталығын күрһәтеү мөмкинлеген тапты. Беҙ һунарҙан ҡайтып килә инек инде. Тауҙар араһынан ҡайтып килгәндә мин ҡая башында баҫып торған бер ҡоралай күрҙем һәм атырға уйланым. Ләкин Йәнтүрә мине туҡтатты. Туҡта әле, хәҙрәт, тине ул. Һин Нәғиптең оҫталығын күр. Старшина улының исеме шулай ине. Нәғип һаҙағын алды, уға уҡты яйлап ҡуйҙы, тоҫҡаны. Һаҙаҡ оҫта башҡорттоң ҡулында дүңгәләк хәленә килде. Уҡ һыҙғырған тауыш сығарып атылып китте һәм үтәнән-үтә уҡ тишеп сыҡҡан ҡоралайҙың кәүҙәһе туранан-тура тау аҫтына беҙҙең аяҡтарыбыҙ янына тәгәрәп килеп төштө. Шунда булыусыларҙың таң ҡалыуҙары Батыр өсөн бүләк булды. Кискә табан инде беҙ ҡайтып китергә йыйынғайныҡ. Ләкин ҡунаҡсыл хужа беҙҙең ҡунып китеүебеҙҙе бик ныҡ үтенеп һораны. Бында мин башҡорттарҙың милли музыкаларын тыңлау мөмкинлегенә ирештем. Был музыка ҡурайҙа йәки ҡомоҙҙа уйнау һәм тамаҡ төбө менән йырлау, өзләү ине. Был өзләүҙе мин нисек аңлатырға ла белмәйем. Бәлки минең ҡарашым күптәргә оҡшамайынса ҡыҙыҡ һымаҡ тойолор. Ләкин асыҡтан-асыҡ әйтергә кәрәк. Башҡорттарҙың иң һөйөклө батырҙары Салауат тураһындағы балладаны 2 ҡурайҙа уйнағанда һәм табаҡ төбө менән йырлағанда мин был музыканы ысын күңелдән кәйефләнеп, рәхәтләнеп тыңланым.